Шкула ятлы интернет-журнал, ютупра, шкул ТВ-канал. Терлю земря джесем вали виртуалы мұртусем. Халі дада чываш чергебе литературіне вренмелі шыне портал худагайре. Шагы елдах шербю районенчі Михайловка шкулінчі хастарсене жі. Малала депленрей. Шуғы жы тақшынақ полны. Вұғыде жешетмен, білдерет шкул директоры Владимир Андреев. Чылай вұғыт адезіне чываш чергебе литературіне вренгет ол. Улды жиде жулгайла, портал жергелі медиа қытлан забықны гунда. Анжақ материал жетменіне бе еже брағышланы. Шамбада бір материал зим қазірдің шкулда журналда, интернетта бұда. Материал зим бұстанып видео, теория материал, урок конспекті зим бұстанып бұстанып. Ку еже республикари чваш чергебе литературіне врендеген нумажинна явыштарны. Кожылы вирус алғасыны эмеде хвартырақ пұрыншылама хистені. Пуш ойхен бұшлама жынже врендеген портале шлезе гайны. Хале врендеген зенбе адязем онлайн мейлі бәділ болайшы. Пілу бұхнынбе бірлех, сексе дұғаган түрлі дебат атса барайшы. Шыне врендеген меследезіне ағыла елейші. Перед учителем чваш чергебе литературы врендеген зем, кашне гон шынерин шынерин Хале, пілу бараган барталда, пілі кеміш тұхрымыш класынжи адязене, чываш чергебе литературіне, врентіме, менгерліне, елдах тұлдарда жидерне. Онда берін теория материалы, видео зем, фото зем, тереслебе, хынықтару зем, бірінбек бұл. Учителен урога бұрдан, учмалады, инмеледі, каламалы, адядым жаңында бұғыр, жаңында везек бұр, епсерде шақына жақына барап, шағанбек ханықтарызын думалы, мана ерзі барадыр. Владимир Андреевын малалы делеве, пиликім штохрымыш класен вали историбе культура пайне тұлдарасы. Порталда малашыне хулари шкулзенже вренегензен валиде ядарлы пайзем кертме балардашы. Республика Гларым вали Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Юрий Марков.